ASDC, KSA, KNCA asong pen Autonomous State aputhak mass demonstration kepadopon. Lasonsi kedamtang Phre niphai 22 arni Diphu arongsopi along ASDC, KSA, KNCA asong pen Autonomous State aputhak mass demonstration padoponsi Karbi Anglong a-DC arideng pinpur alo kepajirdam. ASDC, KSA, KNCA asong pen ke kaike apor sita hemprek mate Autonomous State apharman arjap thipji pusi alanglitum pen chipupon. Bangso along 1986 pen akachesong angthun tame pini lithot ta Diphu along mass demonstration asai ingnipon. Jaimek along ASDC amaiphu Chandrakanta Terang, KNCA amaiphi Maikon Rongpharpi lapen KSA ajabang lapen hemprek aphan kachesong aputhak, hemprek aphan kachesong chepadukkrup asongja atum chetongdunsi No Autonomous State, No Rest, ASDC, KSA, KNCA achethe padingnang pu kehang asi par-omplup. Bang sorkar kachari atum ta ilitum alam nang-arju nangkok. Ilitum kedemand ateng pen give and take policy ilitum kroikre. Longle phelang pheliam papa baret ilitum kroikre. Halabangso aputhak pini sorkar ta kroi nangkok. PGR, VGR eviction nangpo. Hala ta ilitum hang pangchenglo. Labangso ateng pen pini sorkar pen ilitum ASDC, KSA, KNCA, ASDC Youth Front chingvailo sorkar pen. Itum ademand kopilo? Prapjin pen PGR, VGR kedo. Hala bangso abangphu atum aphan tharlo nangpo. Sorkar ta kroilo. Sorkar ta kangchechaklo. Labangso